The break the bread.
resistance. No one could escape. Cross the resistance. Once died, he could save. Senseless cries of mankind. See
logical step in your mind. You want to darkness, and darkness march to you. Open mind to evil ways. Which of you saw more?
missä jäätävä tuuli puoltaa, yö jumalansa huutoo. Kirottu kansa tuo, niin kun oli kirjoitettu, eivät kuolla voi.